Sini kita dapatnya ya buku panduan ya. Ada buku panduan di sini. Ini guys, ini lumayan berat ya, lumayan lah, ada beberapa ya. Ini ya, terus ini nih, jenis ya. 201 SG ya, 201 SG. Di sini rasionya tertulis di 85 ya, 85. Di sini ada tertulis juga mikro modul, lalu banyak fungsinya bakal. Oh, di sana ada banyak. Tapi untuk ini kalau pakai sengaja mungkin nggak lepas sedikit. Habis ada salah. Oke, kita tes di sini. Oke, pasang supernya. Semut ya, kasih muter. Kasih muter ya, semut. Kalau roban ini dia agak aneh ya, dibilang agak keren sih, kita tergantung sama makainya. Mudah lah. Oke, untuk spek di sini Shimano DC 201 SG. Di sini tertulis ada keterangan juga di sini. Keterangannya di sini ada rasionya 851, beratnya 5 kg, 11 lb. Untuk beratnya sekitar 230 gram. Lebarnya sekitar 61 gitu ya. Terus untuk panjang handlenya di 93 ya. Maksudnya handle 93 cm putaran ya. Ya itulah lebih kurang. Untuk ukuran senar yang dipakai, di sini kita tulis ya. Di sini tertulis 8, 180, 10, 155, 14, 110. Oke ya, sampai 8.